tere taas. Nii, täna ma siis otsustasin, et ma teen isegi 2 lugemist. Ma käisin hommikul kõndimas metsas ja võtsin kätte jõusaalis, et see andis mulle nii palju energiat, et ma arvan, et ma loen täna 2 peatükki, sest see Muuda oma suhteid stressiga, kuhu me jäime, see on nii lühike. Ja teise siis ma loen 3:30 ajal, et praegu on kell 3:30, siis pool tundi loen ja siis teen väikse pausi ja siis loen edasi. Nii, muuda oma suhteid stressiga. Kas mäletad, et rääkisime põhjalikult mulla puhastamisest, et see suur kaunis puu, just sina, saavutaks optimaalse heaolu seisundi? Just seda hakkamegi tegema. Me muudame oma suhteid stressiga. Selleks keskendume neile 4 peamisele valdkonnale. Läbi töötamata minevikukogemused, kahjulikud uskumused, ebatervislikud emotsionaalsed mustrid ja hirm. Kõik väga vajalikud sellised teemad. Läbi töötamata minevikukogemused ja kõik need emotsionaalsed mustrid. See on just see, mis nüüd aasta lõpus, millest peabki lahti laskma. Igas valdkonnas õpid sa nendega tegelemiseks esmaseid võtteid. Harknäärme testimine ja läbikoputamine. See on siis see, mida me lugesime eelmine kord, et koputad selle. See on ka õnnetunde koht, et kui saada suuremat õnnetunnet, et see peab aktiivne olema. Emotsionaalse vabastamise teraapia, EFT, väljaajamine. Ei tea, mis see väljaajamine tähendab. Tšakrate läbikoputamine, 3 südame meetod. Iga valdkonda ja võtet tutvustatakse sulle põhjalikult. Nagu sissejuhatuses mainitud, soovitan, et sügavuti mõistmiseks loeksid sa need läbi ja seejärel harjutaksid neid. Avaramat pilti mõistnud, suudad sa täpselt kindlaks teha, mis just sinule kõige paremini mõjub. Puu analoogia, mida mainisime, on kogu mu protsessi alus. Me puhastame puu jaoks pinnase. 11. peatükis esitan sulle tervendamispuu illustratsiooni koos õpetustega. Kuidas seda kasutada? See aitab sul kogu protsessi viimistleda. Sellest saab 3. peatükis õpitud piltlik ülevaade. Ja nüüd alustagem. Nii, siis tulebki esimene selline punkt. Vabane läbi töötamata mineviku kogemustest. Sa tohid seda teha. Ma kinnitan sulle, et see on lubatud. Alusta taas oma elulugu. Emotsioonid aitavad meil mõista oma läbielamusi, ennast elavana tunda, teistega suhelda ja enamgi veel. Häda tekib aga siis, kui meie emotsioonid tarduvad, siis kogeme pikale venivaid tundeid. Kui nõnda juhtub, siis jõulisi emotsioone, sageli püsivaid, oskamata nendega toime tulla ja see põhjustab stressireaktsioone. Selles peatükis uurime piiramatuid võimalusi, kuidas vabastada oma keha vanadest läbielamustest. Saad täpselt teada, kuidas ammused tunded jäävad kehadesse pikaks ajaks pidama, kuidas need mõjutavad meie heaolu ja mil viisil neid kõrvaldada, et keha saaks lõõgastuda ja terveneda. Samuti õpid tundma 2 väga mõjukat vabanemise võtet, harknäärme testimist ja koputamist ning emotsionaalse vabastamise teraapiat. Me peame vanadest emotsioonidest vabanema. Oma seminaridel asetan ma igale lauale pliiatsi ja paberilehe. Seejärel palun, et osalised sellele paberile kirja lihtsalt paneksid oma nime.
ootan mõne sekundi, kuni kõik on seda teinud. Ruumis ringi vaadates panen tähele, et tavaliselt hoiavad pooled neist ikka veel pliiatsid käes, ehkki selle ülesanne on juba täidetud. See on hea võimalus selgitada, kuidas emotsioonid selle ülesande juures toimivad. Emotsioonid on ette nähtud kindlal eesmärkidel kasutamiseks, eneseväljenduseks, enesekaitseks ja muukski, kuid kohe pärast vajaduse lakkamist peaksime neist vabanema. Meie minevikust pärit tunded jäävad sageli kehasse püsima, kuigi nende algne ülesanne on täidetud. Kui vabas looduses tabab mingit looma stress, siis ta raputab või väristab end, jookseb minema või teeb midagi muud, et kõrvaldada stressiühendite toime kehale. Loom vabaneb nõnda põgenemise, võitlemise või paigale tardumise mustrist. Ta taastab tasakaalu ning naaseb loodusesse. Ka inimese loomulik kalduvus on teha sedasama, kuid sageli öeldakse meile: rahune maha, võta ennast kokku, ära ole nii tundlik, saa ükskord suureks või ära tee väljagi. Ellujäämise kemikaalidest vabanemine pärast stressikogemust saadab meie primitiivsesse aiu sõnumi, et oleme ellu jäänud ning meil on jälle turvaline. See lähetab meie kognitiivsesse aiu signaali, et see töötaks informatsiooni läbi ja vabaneks sellega seotud mis tahes assotsiatsioonidest, mis on nüüd tarbetuks muutunud. Kui stressi kogemise ja ellujäämise energiast vabanetakse tervislikul viisil, siis aitab see meil tunda ennast jõulisemana ning suutlikumana tulevikus kõigega toime tulla. See aitab koguni luua turvatunde. Kui me ei hajuta seda energiat, see tähendab, et ei töötle ega vabasta seda, siis primitiivne aju tarretub selle läbielamuse meie süsteemis. Kõik sel hetkel tajutavad emotsioonid jäävad püsima ning vibreerima, mis edasi jäävad vibreerima meis edasi. Üks emotsiooni molekulide raamatu autor, kes avas mu arusaamise sellele kontseptsioonile, et tema töö lähtub olulistest avastustest, mil viisil läbielamustest pärit tunded ja väljendamata emotsioonid rakumälu tasandil kehas tarduvad. Selle raamatu kirjutab doktor Bert: meie mõistuses või kehas süttinud tunne tõlgitakse kuskil vabanenud peptiidiks. Elunditel, kudedel, nahal, lihastel ja endokriinnäärmetel on kõigil peptiidiretseptorid, millega need emotsionaalset informatsiooni vastu võtavad ja talletavad. See tähendab, et emotsionaalne mälu asub keha paljudes paikades. Mitte ainult ega isegi mitte peamiselt ajus. Ma pean pooleli jätma nüüd selle vist. See nüüd segab mul vahele. Et ma ei saa praegu vastu võtta. Nii, mina arvan, et väljendamata emotsioonid on talletatud sõna otseses mõttes kehasse. Tõelised emotsioonid, mis vajavad väljendamist, peituvad meie kehas ja püüavad esile kerkida, et neile tähelepanu pöörataks, neid väljendataks ja lõpuks terveks ravitaks. Nii, ja nüüd ma jätangi selle pooleli siin ja siis hiljem loeme edasi.